Ruhanga akangirira embabazi ati, Nkarwaza murumunangye, akaine omurumuna w'omusinzi w'omubaati, ati, Nkairwa naamurwaza obunaku bwahika yaakira. Mbwenu oze kubarwaza bambi principal naija kurugamu abantu abo? Aba n'abantu. Kandi mbwenu hati nyowe owabaire nindwana naateiremu engoro tokureba ngu nkanfiire omutima? Reeba manya reeba oriya naabimanya agari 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 headmaster Rwetamu. Ente z'omu Bukristaayo zaarya eitaka, nyowe eby'okukuma nibyo birikushiisha amagara gangye, naarwana. Hati Rushaaki n'omukyara we bahiiriirwe. Nimmanya ngu ebimwe Purinsiporo naija kubigamba. Kwonka mbwenu naaba niinyenda ngu nkushabe Purinsiporo, onyikirize nyakiire abaana abarikushoma n'omwana wa Rushaaki. Abaana. Abeegi, Ayayayayay! Haza mureebe eki Ruhanga ariyo naakora. Manya itwe turiyo nitutaaha, kwonka Ruhanga ariyo naaronda ab'okuza omu bigyere byaitu. Reeba, murugyeyo, murugyeyo, murugyeyo. Bateerere omu ngaro bambe abazaire. Nimubareeba? Ee. Mbwenu imwe abazaire, abo abaana bakiri aha, Ku murikuba muri, muhuname murekye kugamba. Ku murikuba muri aho, ai bambe, beitu hoona kaba kabatutwekyera akahure kato. Aho mwahure taba muto. Eshatu, 25. Myaka 25 naaba omwahure. Bangaya ngu beitu ogu, ngu beitu ogu, mbwenu hati ndi sabadiikoni. Mbwenu aba harimu abahure, harimu ba sabadiikoni, harimu ba biishopu. Mbateerere omu ngaro mpango. Irooko mugarukyeyo babishenye. Muze kukora omurimo gwa Ruhanga mugumeyo. Muze kugumayo nitubashabira Ruhanga. Harimu abaana baitu abu turikumanya ababaire baitsirwe amaarwa. Mbwenu Ruhanga abateere omu kanisa. Ayebare Ruhanga. Niinyenda kukwebaza Principal. Yemerera. Hati ogu Reverand Nuwagaba. Mumuteerere omu ngaro mpango, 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 mpango. Imwe aba mutabeeta abantu aba. Aba ti bantu. Aba mwasheka. Aba bakitaahwamu orusiniya. Bakitaahwamu orusiniya, naateera aha mutwe, nibatoroka omu kasheeshe, nibatoroka omu mwabazyo, naababinga nyekiro, omu kasheeshe naabasaasira. Mbwenu mumuteerere omu ngaro. Yebare. Yebare. Nibashoma aha maarwa, nyenkyakare nibeeteisa, nibareetsa akasigara, nyenkyakare nibe... Mukeeteisiza kimwe? Otyo babateerera omu ngaro. Mukama asiimwe. Mbwenu Rushaaki bambe waahiirwa. Hati waareeba aba omwana waawe nk'ogu yaaza omu kanisa, naanye owangye ogwo akaza omu kanisa yaanywa amaarwa agu yaagiireyo baamubinga. Ku baamubinga, puriisipo yanteerera ati mutaani waawe tumukwatsire naanywa amaarwa twamubinga. Nyowe tindamweshengyerereize. Aa, nkagira nti twaranywire amaarwa omu bingi. Hati nooshoberwa nka Sabadiikoni, uhmm, ogire otengi? Oti musaasire? Aa, naamuteerera esimu yaayanga kugikwata. Yaazayo yaamarayo esande naayeshengyereza. Yaayeteisa kuhitsya obu baamusaasira. Mbwenu hati ebiro ebi nooshusha oti ku naanimbuuza bangira ngu hati ngu haabaasa. Abeegi haabaasa? Akajunwa Rujumbika naiwe okajunwa? Ai bambi Ruhanga naayebare omu mazima. Mbwenu nyowe ku nkubareeba abaana aba nyenda kurira. Nkaba omutsigazi. Nkashobya, nkarwana ndi omwawe omu mariisa aga ashatu, nindwana. Reeba hariya, aba bo nibabimanya. Reeba hariya Rwetamu, ndi omwawe. Naakwata omuntu naamuta, naamuteisa eshweta aha munugo, naamukwata naaza kumuteera. Ruhanga yaanyihaho, tindi tibarambingire. Naaba ningambira purinsipo nti nyabura abo barwaze. Tumanye obunaku nibuza kuhika barigwemu abantu. Obarwaze. Omuntu akaheereza sipiiki omu bugyenyi nk'obu, yaagira ati, Eshi Ruhanga akangirira embabazi, ati, Nkarwaza murumunangye, akaine omurumuna w'omusinzi w'omubaati, ati, Nkairwa naamurwaza obunaku bwahika, yaakira. Mbwenu oze kubarwaza bambi principal, naija kurugamu abantu abo? Aba n'abantu. Kandi mbwenu hati nyowe owabaire nindwana nateiremu engoro tokureba ngu nkanfiire omutima? Reeba manya re, reeba oriya nabimanya agari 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 headmaster Rwetamu. Ente z'omu Kristaayo zarya eitaka nyowe eby'okukuma nibyo bikushiisha amagara gangye narwana. Kandi ka ntakweshengyereza ka ngira nti ku barambingye ntahe, mbwenu iwe obone nki? Tokuhurira ngu nkanfiire omutima nanye? Mbwenu baana mwe tubashabira Ruhanga abakwateho. Abamwe nimuruga omu maka g'abatungi, timukuruga mu booro. Abamwe mwine sitaane w'obuteshengyereza. Mbwenu Ruhanga abagwe aha mutima, abatebeekanise bambi. Nimwija kurugamu ba sabadiikono, nimurugamu ba bishopu, nimurugamu abaahore barungi. Yesu asiimwe. Ka tushome ekigambo. Okuruga shuura 23 omushororongo gwa 20. Ekigambo ekyo nikyo Yesu yaata aha mutima gwangye. Wahiirwa rishaaki iwe n'omukazi waawe okutuura aha omuri Byengyerere, okashwera aha ahari Bijubwe, otarugire mu disiturikiti okamirwa ensi okataaha Kyangwari, okaihayo omwishiki. Aba Kyangwari munsaasire baaba bari aha, kwonka nooba waaza hare. Naakoresa orurimi rubi munsaasire kugira ngu okamirwa ensi. Naakiihayo. Kwonka nahare. Noomara ebiro bibiri ogiire kuhingirwa. Reero Ruhanga yankwataho yaagira ngu naashobya, mbwenu naagiihayo. Kwonka Kyangwari n'eihano, ni Masindi, ni hare. Naakigarukaho? Mbwenu munsaasire. Tushomere omushororongo. Ebare, ebare, ni hare, ni hare, ni hare. Hati orunyankore ndukushobera, n'ekintu kirungi nookyetiyana, n'ekibi nakyo kyetiyana. Orwo nirwo orunyankore twine ku orarugire. Okuruga eshuura 23 ogwa 20. Aha rupapura orwa kyenda Haza onshomere omutwe gw'ebigambo. Orupapura orwa kyenda naina aha rupapura rwa kyenda naina okuruga eshuura 23 ogwa 20. Mukama okubaha maraika ow'okubeebembera. Mbwenu nshakye ohiiriirwe, Ruhanga akuheereize maraika murungi, murungi, murungi munonga. Buri muntu weena ku aza kushwera hagira abamutaasira omukazi, hagira abaabuuza. Aba n'abanyabusaana kwonka n'obu baraabe babaire bari abanyu kwonka noobuuza. Mbwenu haine abakutaasiire? Mbwenu Ruhanga akuheereize maraika murungi rishakye. Bari nkahi? Ii, Ruhanga akuheereize maraika murungi. Obugyenyi tibwafa, manya rushaki tibwafa, reeba hati bwabaho. Ogwo ti maraika murungi? Ruhanga kubaheereza maraika w'okubeebembera. Mm. Reeba, Reeba, nintuma maraika w'okukwebembera. Reeba, nintuma maraika w'okukwebembera iwe n'omukyara waawe rushaki. N'okukurinda. N'okukurinda. Omu muhanda. Omu muhanda. Akakuhitsya omu mwanya. Akakuhitsya omu mwanya. Ogu naakuteekateekyeire. Reeba nigwo guri. Mworobere. Iwe Judisi, ba Ruhanga yaakuhitsya omu mwanya ogu yaakuteekateekyeire. Akakuteekateekyera eka egyo ei arishakire n'omukazi we. Akakuteekateekyera ahu aribyengyerera otakazaire. Akakuteekateekyera omwana ogu oshomire obubuurizi ou Ruhanga arikwija kucwa omwahure nyenkyakare. Akakuteekateekyera gye. Manya itwe turiyo nitutaaha reeba abaahure n'aba. Nyowe hati nimburayo emyaka mukaaga nkataaha. Tinkwegarira ahansi nyowe. Tikikubaasika. Tinkwibaho n'oku. Kandi iwe oteibire ebindi naibaho omwaka? Takubaasa. Ninyebera ki? Akuteekateekyeire gye Judisi. Waahiirwa oine sho na nyoko yaakuheereza. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga hale kale. Nyine amaani, nooza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, nooza kukakasa ngu nyine amaani.